What yuh mean? And di things dem weh yuh a chat bout. A di keyboard. Like mi a idiot. So keyboard loose now, coming like elastic. But see it? Yuh think mi nah hear weh yuh a seh? Yuh think seh di door lock? Yuh think seh di door lock? Yuh think seh di door lock? Welcome everybody, this a AC Gang. Mi name Abby, AKA Good Gyal. And your boy Capo deh yah from Capo TV. Subscribe, like, share, join the family. 'Cause we vibes sick, mad and extra. Watch you! Whoa! Welcome to the mad crew. And this a mi son seh move. What's up, AC Gang? People, unu already see the title, so I don't need to explain too much. Abby, if you can't hear, guys, she a bathe, she just done workout. And mi seh, you know what, mi a go try and prank her. So, people, this prank, unu see the title already, guys. So, mi a go pretend like seh mi a play game with somebody pon mi laptop and a talk bad things bout her. Seh, yo, she loose and this and, you know mi a seh? But people, just a prank. Nuh go so. You see mi? Tight. So remember fi smash the like button, subscribe to our channel dem, Abby and Capo JA, Abby's Madness, and Capo's TV. And people, follow up on the gram down below. Down in the normal, so make sure to spam the comment section with Team Capo. Let's get it! 5 minutes later. Bro, start the game now, my youth. So mi can't see the game. Oh, okay. Yeah, I got French Guiana, French Guiana. Yeah, brother. Yo, dog. You hear me? Oh, no, brother. Class D, Class D. Okay. Yeah, man. Man, mi have this, yo, brother. I mean, when I go show dem thing, you know, something I want to show you, brother. Big man thing, man. Like, I don't know if because it so long, it deh for like a long time, I talk now, but things just start feel different, man. Yeah, brother, things just start feel different, man. Mi nah go. Alright. Wait, no, wait, don't start the game yet. Mi pick a car. But for real though, bro, things just start feel different, man. Mi nah lie to you. Like, normally, tight, bro. Like, tight. Like a tweezer, my youth. Yes, goodie! Feel a joke, brother. Everything used to work so good, like, everything functional, but now, brother, just come like a elastic, just loose like a wear out elastic band, bro. Damn! Wait, no, brother, mi pick the car. I swear to you, dog, I don't know. For me, man, go show anything, like, maybe because of, like, it old now or something, you know, overuse. But, dog, I like one time. I like free, dog. But there are things to me, one, brother. Hold on, hold on, hold on. Let's start the race now. Yo, brother, I swear to you, dog. I'm there, I appreciate me one, my youth. 'Cause mi think seh mi a get mad or mi just nuh, you know, mi nuh fi use what mi a use properly, but it just loose, dog. Swear to you. Bumboclaat, mi crash. Hello. Yeah? Who yuh a talk to? What kind of things dem yuh a talk about? No, but, hold on, dog. Racing game mi a play, nothing. Who yuh a talk to and what kind of things dem yuh a talk about? Online racing, one of dem. No, yuh a talk about loose. What yuh a talk about? What yuh mean? Mi a talk about loose. What yuh a talk about? Must a true a long time yuh deh this and long time. No, 'cause the laptop old now. Mi tell him seh mi nuh control. Mi use mi laptop and play the game. Mi a come back in, hold on. I know that mi hear yuh seh. Mi a come back in, bro. Hold on deh. Wait, seh, wait, listen, mi conversation for that. That's what I for mi, bro, but mi a hear yuh talk to somebody talk about lock, bout loose. No, my laptop. One time it tight and yeah, the keyboard and just coming like elastic. Yeah, the keyboard get loose now, abi, for real, like, used to, like, could I feel when I press it, like, I feel the power in it, but now, no, no one feel that. Abi, mi a play the game. Why yuh even a come my business? A game mi a play. No, but yuh a talk, so yuh make it my business. Oh, and mi a hear some things when yuh a talk, so mi have to come ask. Abi, it's direct beside the keyboard mi a talk about. The keyboard from laptop, it old now. Alright. Lock the door, please. Dog, hold on. My girl, that door. I don't understand you at all. Just enough so. Dog, hold on there. Oh, enough when time yuh a chat loud, all a bit mi a hear. What yuh mean? And di things dem weh yuh a chat bout. Ah, di keyboard. Like mi a idiot. So keyboard loose now, come like elastic. Who come fi yuh keyboard to elastic? What on earth mi a talk bout? What on earth? A dat mi waan find out. Di keyboard, laptop a get old. No, yuh mention something bout woman, so weh yuh a talk bout? Because, Abby, everything mi have, mi call dem female. Yuh know dat too. So yuh call this female? Woman things, yeah. Like mi gadget dem a woman, mi shoes. Man have woman things. We nuh call dem. No, stop chat fuckery mi ears. We nuh call dem it and we nuh call dem. Stop chat fuckery mi ears. Man, we call dem she and her. Stop chat fuckery mi ears. What? Bro, what are you talking about, man? What yuh mean? You was not talking about no keyboard. Promise yuh di keyboard mi a talk bout. On mi computer. Everything a gwaan bad. Look. So yuh and di keyboard a talk fi long time then? How long Abby fi now, Abby? Bout 5 years. No, yuh mention seh yuh and, a must true, yuh and her a talk fi long time then. Oh God, Abby, this a not nothing fi do with yuh, I swear to God. Please, just, Abby, where yuh come from? Alright, pussy. This, I don't know, please. No, forget it. This a nothing fi do with yuh, girl. Mi nuh never talk bout yuh. Weh yuh talk bout yuh, mi friend dem for? I can't talk bout mi, John Crow. Exactly. Key mi dat, I forgot di key deh so. Yuh can't chat bout mi. Alright. Nothing negative yuh can't chat bout mi when it come to my body, John Crow. Like yuh think seh mi never deh hear. And yuh a laugh, don't laugh. No, mi a play di game and yuh interrupt mi. A straight man, him probably a finish di race now. Mi a pause di game and come tell yuh how long. Yuh know weh yuh deh a chat seh. I beg yuh. Please. This can't be real. Oh, weh yuh deh a chat seh, John Crow. Fuck yuhself. This can't be real. Yeah, dog. Yeah, bredda, like, a mi girlfriend, dog. She has to move like she mad, man. Yeah, yeah, no, nothing. Nothing. Like, she come like she crazy, dog. But mi a seh, bro, a yuh and mi alone have issue, though. I feel like something wrong with her. Like, every time I touch it, just get, just, like, one time, slippery, bredda, easy, slippery, but now, watch out, dry. Boom. Dog, I swear thing a mi one, my youth. Like, mi, nothing nuh change, mi, everything I used to do. But now everything just dry, like, no moisture. Dry, bro. Nuh understand dat. And yuh think mi a idiot? Nuh understand why. Yuh a try talk inna parables. So dat yuh a try. Hold on, dog, hold on. Abby, but So di laptop is slippery. What yuh talk about? Di laptop slippery. So now it dry. No, di laptop slippery. Yeah, 'cause yuh a try talk inna parables now. I think some is a idiot, a idiot, a idiot, a idiot. Jesus. So. Yuh mashed up, Abby. So, mi a idiot now. Abby, can't, alright, alright. Weh yuh talk about? So di laptop used to slippery, now it dry. Mi think yuh gone and put on clothes. That's another part right now. Di laptop used to slippery, now it dry. 'Cause yuh think mi a idiot, a try talk inna parables with di idiot self. Abby, I swear to yuh, a di laptop mi a talk about. So laptop used to slippery. Di keyboard, keyboard. So di keyboard used to slippery. Why dem have to up di laptop? Who come fi yuh keyboard to slippery? Yuh nuh understand it. Yuh don't get, have a laptop, use a laptop. Mi a tell yuh, if yuh use it often, yuh know yuh feel changes inna it. Like before, it just easily press, easy. But now, yuh know, like, nowadays, yuh just feel, just feel a way, like, yuh can't feel no likkle bounce in it again. I swear to yuh. Abby, yuh can't play in peace, please. Alright. Yo, Jaja. Yo, bredda, she bugging as fuck, dog. She bugging as hell, man. Yo, Nicholas. Yo, dog, yuh see mi infected, bredda? I feel like joke, bredda. Infected. Mi deh back now. How yuh deh? Mi need a new one now still, like, tired a dis now, dog. Want a new girl, dog. I swear to yuh. Something tight. Yuh see mi? I'm none of mi, dog. So mi lose di bumbo. I should she come here all again, dog. But free, bro. Like, need a new girl now, bredda, 'cause thing loose now, bredda. Loose like fuck. See it? Yuh think mi nah hear weh yuh a seh, yuh think seh, hear weh yuh a seh, yuh think seh, mi nah hear weh yuh a seh, yuh think seh, mi nah hear weh yuh a seh, yuh think seh. Damn! Di door lock. Yuh think seh di door lock, yuh think seh di door lock. Even though mi lock di door, mi a hear weh yuh a seh. Hold on, hold on, dog. Mi a hear weh yuh a seh. Mi a talk bout laptop. Even though yuh lock di door, yuh just seh she come in here a while ago, so obviously a mi a talk. So laptop just come in here a while ago. Mi girlfriend just come in and interrupt mi and then mi start talk about what I talk about before di race. Tell mi di fifth position. Mi just did a while ago, by the way, so mi tell yuh lock down laptop. Step on one thing, yuh sick. Oh, mi still a gwaan, man. Ah, why yuh keep on bother mi? What yuh talk about yuh? Step on, mi a hear yuh di things weh yuh a talk. So why yuh a compare laptop to a girl? Mi, no, mi seh mi girlfriend just came in here. Then mi start talk about mi laptop and di issue mi have with di laptop. So what's about the laptop? Mek yuh continuously talk about the laptop. Nuh game yuh a play. Him a lock it down. And yuh mek it a give mi dem loose, it loose, dry. Your fault. Can even lock it down every time yuh do that to mi laptop. What's the one? When I come back in, alright. Slam the door. Because yuh move like seh mi a try play the game. What yuh mean, mi nah stream online right now? Yo. Dog. Minute. Boom, boom. Over there. Jaja, what up? Yeah, that stitch a different. Bad man. Bad man. Listen, dog. Between mi and yuh, youth. Now, mi know why yuh move so inna youth, 'cause he's a youth weh yuh done know. Full a experience dem weh deh, bredda. 'Cause if mi a share vibes, dog, and yuh can just tell mi straight up seh, yo, something nuh right, dog. 'Cause mi can remember yuh like 3 year ago, 2 year ago, or even last year. Bumbo, so mi all come fifth deh. Ting tight, my youth. Touch her bad man, she wet up. Yuh nuh haffi do too much, bredda. She buss off, vibrate. Be a vibration, bad man. No. Stubborn. Matter how mi a touch her. John Crow. Yuh fuck up everything now. Got him! Got him! Weh yuh a come here so 3 years ago, yuh used to touch her, vibrate. Cyaan laptop yuh a chat bout. Everything catch pon this. Everything catch pon this. So weh yuh a talk bout now? But mi and man a talk bout something else now, different topic. No, what are you talking about? Yuh a play game though. Yuh woulda understand. What are you talking about? But when that man deh there, that man have a controller. What are you talking about? And when him play the controller, it vibrate. Okay, have a trouble on the controller, you know, the PlayStation controller, Xbox controller. When yuh play the controller dem, it vibrate. No, but tell the man seh, yo, 3 years ago. Whatever control mi go school. 3 years ago? I had a control. 3 years ago. But yuh stay by yuh, we never carry up here. Cap. Cap, yuh never have no control and I know you know. You can call my friend right now. Him have it now. Yuh nuh have no friend. My schoolmate dem. Can call dem now. Have a controller, man. 2 5 8 feet. Like I want to knock off on dem, but it just vibrate. I tell dem seh that better play the game. 'Cause when yuh play the game that one deh, yuh can feel the effect of the game. So sleep yuh come in night? Mi talk about the keyboard. The same thing with controller. Bloodclaat. The phone pick up everything, yeah? That's good. But mi can tell yuh the truth. As the controller I talk about now, 'cause mi nah win with the keyboard. The keyboard give mi a hard time. Just to be honest with yuh. So what yuh think I talk about? Big man thing. Yeah, but yuh a talk about woman front. Oh. Yuh a talk about. And yuh keep on a mention, but she just come in here, and then 3 years ago. What yuh mean? But mi tell yuh seh just come here and pause the game. And when I used to touch, she used to vibrate. The control. Terrible upon it. Auto shock. Boy, if yuh don't. Vibrate. No, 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 weh yuh a chat about no control and nothing. Alright, yuh nuh play. Yuh can't take mi fi idiot. Yuh nuh play car game or the football or anything? No, yuh nothing. Even gun game? I already catch up on camera. When yuh touch the gun game? Bredda, mi a tell yuh seh she mi a talk about, my youth. She nuh believe mi still. Mi a tell yuh seh, yuh have a controller play bad man. Gun game, when yuh fire shot dem, it a vibrate. Vibrate, bad man. So she can't vibrate, she nah vibrate still, man. That's why she a move so, dog. She know she mi a talk about, yuh know, bredda. She nuh have sense. But, yo, so yuh see bout your cat, yuh know, dog. What yuh seh? If I do, even yuh seh, even after so long, dog, still, I must made something wrong then, bro, guy. Rascal, mi infected now. 'Cause mi a tell, bumboclaat. Like, if yuh still a do that, dog, yuh know yuh a bredda. Dog, look now. See other girl dem bad man. Oh, no, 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 no. Not even engine oil, bredda. But she, I must run with her, dog. I can't have no problem with that. So mi infected again, deh. 'Cause, bredda, matter how mi touch her, bad man. Mi can't compare to other girl dem, bredda. She, something nuh right, bad man. Something nuh right. So right now, mi a do mi thing, bad man. Go on freestyle, yuh get mi? See deh, I almost finish the race now. Mi a go on freestyle pon the race, dog. Straight here. See deh? Second place, mi gone now, bad man. But yeah, mi a seh, bad man. The controller slippery, bad man. Kebo, yuh nah chat bout no control. Kebo, yuh nah chat bout no control. Controller. Jesus Christ! Yuh nah chat bout no controller. Bumbo. Stop act like yuh a Hold on, dog. Yo, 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 yo. So who yuh deh pon the phone a try style? The laptop, yuh a go mash up laptop. Who yuh deh pon the phone a try style with? Oh, what your problem? Yuh have an issue, Abby? Who Who yuh deh pon phone a try style? Yuh never good good already. But yuh nuh know nothing bout mi. Nothing bout mi. Yuh nuh know nothing bout mi. Abby, yuh have good punani. Weh yuh do so far? Yuh don't have, no, yuh nuh know nothing bout mi. But mi know seh. Why yuh deh pon, who never yuh? Who yuh deh pon phone a talk to then? Mi a talk to Nicholas bout football, bout di game. Papa, stop tell mi fi him. Mi nuh even waan shout. Weh yuh a shout for, nuh even talk bout? Insecure bout yuhself? Mi don't waan shout. Nah, insecure bout yuhself. And if yuh not talking about me, why yuh deh pon di phone a talk bout another woman? Mi not talk bout woman. Jesus Christ, yuh ever call a girl name? Cause mi a idiot. Mi seh, di controller, weh mi did have up deh so, used to vibrate. Give mi laptop, mi mash it up, yuh know. Alright, mi nah come back, yuh know. But mi done talk, di game done now. Di game done now, like, mi a deal, my girl. Alright. Yo, people. Yo, guys, mi a go inna room right now and mek she know seh, yo, a prank. But, Abby, what wrong wid yuh? Yuh know, yuh know yuh ting tight already. Weh yuh a be so extra for, my friend? People. We a go in deh now, guys, cause di camera battery, di camera dead now, guys. Di camera battery a dead. So, here now, mi a hurry up and tell her seh a prank before she tek it too personal. But come on, girl. Have confidence in yuhself. Come on, done tell her already seh, yo, yuh understand? Let's get it, people. Let's get it. Beg yuh one, Abby. Mama charger. Your charger is not in here. Oh shit. Mi want mi towel dem, di grey, di grey something pon di bed. Yes, now. Yuh girl di loose pum pum. People, I can't believe Abby really a think seh, yo. Abby, have some confidence in yuhself, no man. Why would I be talking? Mi have self-confidence in myself. That means yuh shouldn't bother mi a talk, seh. No, but yuh a talk, so mi haffi ask question weh yuh a talk bout. Yuh mean seh something loose, yuh come out. That, yeah, but mi haffi ask. That can never describe yuh. Even if a nuh mi yuh a talk bout, that can never describe yuh. Yuh deh deh pon di phone wid another body, a chat bout another woman. Mi a talk bout mi controller and mi keyboard. Weh yuh a talk bout? And don't forget mi panty. Watch out, Shelly-Ann. I'm sending a video panty. People, comment down below. Nah, yuh can't post mi, sir. I better put on her panty now, people. Comment down below if that prank ya was a banger. Nah, nah, banger nothing. Bumbo. Fuck with that. Hey, Abby a come inna room and a, Abby, yeah, she a go and tell she a go buy mi, she a go buy mi a laptop, yuh know, guys. She ever slam down mi laptop screen some way. Tell her fi stop do it, yuh know. Yuh a go buy mi a laptop, yuh hear, Abby? Yuh come and talk bout dem vibrate, something a vibrate. And then mi start think and mi a seh, I said, "Damn, mi controller used to move for true, yuh know." But then again, I continue to talk bout slippery and dry. Slippery and Man, yuh move from People, yuh done know ting. Comment Team Capo inna di full comment section wid Team Capo. If yuh believe seh that prank ya was a banger and yuh enjoy it, yuh understand? Follow up on Instagram. Follow up on Instagram down below. Yuh done know, Capo is out.